Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He tūī! He tūī! Āe rā, he tūī. He korihi tonu te tūī. He huruhuru mā kei tōna korokoro, he peruperu tēnā. Kia korihi te tui, kua korikori tana peruperu. He manu korihi te tui. Āe rā, ko tā te manu he korihi, ko tā tātou he waiata. Ka waiata te tamariki, ka korihi te manu. Tino pai ngā tītākaro. He pai hoki ki te tui te kanikani. Ooh yay! Kua rite mai koutou? Āe! Tū mai tamariki mā. Kia waiata, kia kanikani katoa tātou. Me kanikani! Me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka peke peke paku paku e Taika oma tino tere rawa e Are whana whiua to ihu roa e Paia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa Matike, maranga Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike! Maranga! He aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e whakaatu atu he aha tā Tui i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro! Kia ora Papa Rākau! He rawe te kanitahi ki ngā tūī? Āe rā! Āe mārika! Kei te kite noa i heri taonga mai koutou. He aha tēnā? Aua! Hmm, he maha ōna wāhanga. He papa tētahi. He papa. He aha tēnā i a koe nā? Aua! He mataono tēnā āhua. He mataono. He rerekē te nama o ngā ira kai tēnā, kai tēnā mata. Me kaute ngā ira nui katoa. kai tēnā o ngā mata. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono. E ono ngā ira kai tēnā o ngā mata. He mata ono tau tēnā. He mata ono tau. Ka pīroria te mata ono tau Kia neke ai koe i te papa. Kia tūpato, kei tau atu koe ki te nākahi. Auē! Auē! He nākahi! He kēmu tēnā. He kēmu! He maha ngā momo kēmu. He pārekareka te kēmu mā te tamariki me te pakeke. He kēmu pārekareka! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He wai poroporo ko taku tae. He whetū wai poroporo. Kia ora! He maha ngā momo kēmu pārekareka. Pīroria te mata ono tau. E hia ngā ira kei a koe? Koirā te rahi o ō nekehanga. He rerekē anō te kēmu a ēnei tamariki. He tino nui tēnā kēmu. Te āhua nei he kēmu pārekareka. Ka kite anō i a koutou. Ka kite! Kēmu! He m tēnei pū. Ne. Me ako tātou ki te tuhi i te pū m. Āe! M. Tuhia he rārangi hāngai ki te taha. Ka hoki ki runga, ka heke tāhapa ki te matau. Ka piki tāhapa ki runga, ka heke hāngai ki raro. Tēnā anō. Heke hāngai ki te taha, heke tāhapa ki te matau. Ka piki tāhapa ki te matau, ka heke hāngai anō. M. Yay! Āe mārika. Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha te akoranga i te rangi nei? Kēmu! He kēmu! Me tuhi e tātou te kupu. Ka. Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Āe! P. Kei te pīrangi tātou i tētahi p? Kāo! E! Kei te pirangi tātou i tētahi e. Ai! Me! Kei te pirangi tātou i tētahi m. Ai! U! Kei te pīrangi tātou i tētahi ū. Āe! Koia rā. Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Yay! Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me korero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Kēmu! He aha te pū tuatahi o te kupu kēmu? Kēmu! Ke! Tino pai! Ke! Āta whakahuatia te kupu kēmu. Kē! Mu! Ka tika! Me kimi tātou i ngā pū mō aua oro. Ke, ke, e. Mu, me, u. Kēmu. I tuhi koutou i te kupu kēmu? Ke, mu. Kēmu. Kēmu. Yay! Koia rā. Ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mā te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. He maha ngā momo kēmu. Ka pīroria te mataono tau kia neke ai koe i te papa. He pai ki te tamariki me te pakeke. Kē, mu. He kēmu! Kua tutuki i a tātou te tuhi i te kupu o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.